ไปเต้นนะปดาดาเมดายยังมาได้ทำไปเนี่ยบองบาจอนมาคีบาบองพร้อมนึกน้องโปรฟ้าบองพร้อมปัจจัยหอยนะบองกองเชียร์ยังเบาเพกโอนนะยังปัจจัยจูนหอยบางยังแม่บองทำบองเนี่ยเบาเต้นปดาโอนจับปดาออกมาอย่างนี้โอนจับข่าวมันเฉินนะสมพูดข่าวเฟกนะข่าวในมันเล่นปัดกอดมาคือยังมึงมีแต่นาคาเหม็นเต้นบ้านเนี่ยคลาสคือคอมเมนต์ต่ำไหลเข้ายมลูกตะบุญเลยฮะกันนะจังลูกลูกไอโฟนเอ็กมวยบุญเลยแบบเฮ้ยกันจะใช่ไหมจังลูกไอโฟนเอ็กเบย์เลยแต่ละแต่ตอนก็น้องชาติต่อไปแต่ตอนก็น้องชาติมากขึ้นกว่าเบาไปจังมองโอนปิดยันเหมือนเต้นสำหรับเนี่ยไหนบ้านในน้องเฟซบุ๊กไหนก็แต่ตอนมองโอนน้องอินบ็อกจังปิดยันเกี่ยแต่ตอนก็ละไอจังบุญเลยเฮ้ยบุญเลยดอกเบย์ไอไก่ก็ลูกตะเบย์เลยเดี๋ยวตอนนี้ก็ไอ้ไปเลยให้เราไปโจ้น้องเพชรนั่งเอ้ยมีหุบยมชมูยมให้ยังประหยัดเป็นแต่บ่าคือมีเนี่ยมาอย่างนี้มีเนี่ยเบาชราบ่าบองหอนน้อยบองยำตัดสินได้บ่าคนจันจังโดยบองกับด่าลายนี่ยังกว่ามีสงสัยเด้เป็นได้ยมแม่ฮักก็เชื่อเหมือนจังเอ้ยปัตย์คงเชื่อยิ่งไปในเพชรโอนมาประหยัดดับโอนตามต้อนจับบ้านคือมีหนึ่งนาฬิกาเหมือนแต่ได้บ้านอยู่พวกเมงตื้อใสไอ้เนี่ยยกโยไรบ้านไงจมพวกบอลก็คือหุ่นโจกุกไงบ้านบ้านสั้นเดียมเนี่ยเพื่อการไหนโดยมูลเดียดไอ้ย้อมหนังปอหน่อยเตยเนี่ยไอ้จังโตนั่งกินย้อมปอหน่อยเตยหนังเป็นเนี่ยไอ้แต่โตเลยนั่งจับนั่งหนังมองคือเธอบ้านนะโอนโตแต่วันนี้กับแต่โตเลยบ้านกินปอหน่อยไอ้แต่โตเลยมองให้จับมือกินจับนั่งไหลโตเลยนั่งไอ้มือนะคือคิดเธอบ้านเอาหน้าบองไปแจกจูนนะบองจะนายเป้ดันติ๊กบองเธอบ้านหมดอ๋อลอยยังเถอะหน้ามาร้อยปีด้วยจ้ะมาจับบอลไอ้ที่จับมาอย่างงี้เอาแต่ดอกลอยดังขยมบองลอยเอาแต่มาเพย์หน้าที่เรียกดอกจ้ะให้เลิกเขยที่จับบ้านหมดจับนึ่งนึ่งกันไล่ไล่นึ่งนึ่งกันไล่สมัติแต่เก็บดอกกันไล่หนึ่งหมดไอ้หอยตึดักลุยឲ្យទៅចូលគុកថែមកណាអត់មានយកយល់ទៀតទេពីថ្ងៃនេះតទៅពីព្រោះញយហើយញយហើយវាច្រើនដងទៅហើយហើយគឺភេកខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំយកយល់ម្ដងនេះគឺអ្នកខមមិនមកឲ្យខ្ញុំច្រើនណាគេថាប្រឡែងខ្លាចូលប្រឡែងខ្លាចូលគុកចូលព្រៃទៅអីទៅប្រឡែងពូវេកពួកហ្នឹងគឺមិនសមទុកទៀតទេก็เบาเกย์เดินนะก็เบาเกย์หากยังไม่วิดโอมือเดียวสำหรับเนี่ยได้เบาเนี่ยได้เจเตอร์เกย์เนี่ยได้สตาร์ทยังต้องบอกฮักน้องเพย์ยังไอ้เบาโอนสตาร์ทมือปุ๊บเบาไปเบาแบบไหนสเลงเบียแบบไหนเบียเบาไปแบบไหนยังต้องบอกฮักน้องเพย์ยังยังไม่วิดโอไอ้ยกนั่งยังต้องเหยียบจอมพอกไปเปล่าจังเมื่อไอ้บ้านผมชี้ยังเบาเกย์ซาน่าอ่อนนะไปยากเกย์ต้อนเบียใครเวลาตอนไอ้ยูบอกบ้านสีใบกุ๊บเชี่ยบานเชี่ยตื้อเธอรอตื้อไปรอเชียงก้มสร้างอำเภออักราอักซ้อหกสปีดลาตีมาลอยสร้างผมเปิดเชี่ยบานเชี่ยตื้อโอนบองมันจังเวอร์มาเหมือนนึกเต้ยงใหญ่ทองยงมันจังไปละได้ไปละเชียงได้ยงใหญ่ทองมันจังปากเกตีตายเบอร์เกสโนโปให้สโนโปเทียดคือเลยไงอัดตกเต้นะสามสิบใบละสามสิบใบละบ้าบ้านในด้านใดยังคือมันจ้องปลักจมอยถึงนังเต้เบอร์ไอเชี่ยบ้านก็มาเกิดเพื่อจังอ้นอันนัดบองโอ้สมโตบ้าสามพรำอ่ะเหมือนสามใบเอ๊ะบ้าไอเชี่ยบ้านเชี่ยตะอ้นโกงเหมือนซอบองโฟนมือบองเพลงอะเข้าในกีเตะตรงบองโฟนเฟรนเชิญออดบ่ฮอเชิญออดเล่นประมาณเนี้ยมาไงบ่ฮอมันต้องเพียเชิญจากเข้าเฟกตี้อะเข้าหุบลานในไงมันจะสู้ไอโฟนเอ็กซ์ไปหอยโจมือเฟกซ์สุดอะเข้าตอกสุดต่อไปบองโฟนอินบ็อกซ์ตะเวียคือเวียเตะตรงออนจามแชทไอบองโฟนยาลอยเลยสามสิบแปดดอลลาร์จังเปียวฮาวเหมือนแมนท่าบองเหมือนแมนมันอ้อไหนลูกหวานน้องนึงดีลูกกับลูกตื้อเต็งเกย์เต็งตื้อตายกับเบาเกย์ปัญญาตะเกย์ตามต้อนเวียดอคือเวียดเต๋อจะซีกับเพลียงเกย์จังเวียดเต๋อจะซีกับดับได้เกย์
thấy không ai tha không ai ấy không vay nhóm ăn miên đi ta kêu vay cứ nông pro ọc một ấy mà ba ok bong năm nay bong lấy nhóm sơn chật muối sơn chật của muối cái đấy sơn chật muối ba mươi đồng của muối ba mươi đồng mà sơn ven plus ba mà rồi sang pram ôn rồi sang pram ba rồi tại sao bạn chờ anh bên bạn chờ anh bạn đi pi rồi mà pay về em thì bạn chờ anh bên nhóm mà hết à nhóm đến sau đây đi thế pi rồi pay về em ba đi cứ em không vậy cơ bạn chờ được ba này rất pi chưa ok bạn đây nhỉ ba một một ba này like pay sai nâng cất máy đi bà lấy cứ pi đôi mà pay đờ la đi pi đôi mà pay đờ la bò nhóm mình trong ba là bỏ kê đi bò ơi trong ba anh ta sọc tê không mở được nhóm đỡ được nhóm nhóm mở được bên đang để cho vậy nếu nhóm đặt nhóm rô đương ấy nhóm rô đương đó thì mình chọc nhóm mình nói nhà anh xuống đây mà đôi sam bằng buôn bờ cái nhóm trăm mình ban nhóm chai ba mà đôi sam bằng buôn đôi sam buôn nhóm nhóm miên bị thi nhóm mòn nhóm phở lui nhóm giấy che mòn nhóm pra lui nhóm mà miên đợi ai này này bên chai ấy ô phủ mang chắc ban nhóm giấy che à phụ nâng à phụ lên phê nhóm nâng mà ô phủ mang nhóm giấy chân mòn rồi sao mà muốn chất tập pi đà la chất tập pi đà la trời lụa thầu mày ba mà rồi sai hai tập pram đà la bao mà rồi sai hai pram on tập anh pi pon tập pram ấy sai lo mền tên lo ba chất chọc lại không bông hai pram mà rồi sai muối hai bay lụa giờ là bài xì thế dòng trang man bài xì thế ở ngay nên mình đang chuyển đánh man đi phần ba bom ôn nơi khác các bạn là bỏ off ra hai tập ram đó là bom ôn mơ được thấy mình đã thấy na đôi nhóm này nhóm lụa con là thoa na và hai tập bay đó là đây bom mà đói sai mùi hai bay đấy hai bay đây mà đói sai pin sam ram ấy rồi a pro op 1 a ô a pro op ni a no ba si e pro op 130 bong 130 ba tần ni ở tần ni 120 ba ni ta lai lu oi bong 35 đô la chi ai thu 35 142 ca bên ngày nắng mi ban lu oi lu ta là bong thọc thọc tầm số tha thì mẹ em biết nô no, cùng buôn miên bong bay ở một phây và lơ tí bay sử vẻ lơ pi ở đọc bong xam pim rồi bay bay pi hát pi hóc và lơ tí bay nữa ba nâng ba chân tập tiết cứ e một pơ pi con đọc bằng ba này cứ tờ lấy mà đổi tờ la bong em pơ pi con đọc bằng pơ mà đôi đờ la bò em phải làm phơ nè và đem bay sang pi mà đôi sang pi vô môi cắt đó cắt lấy sang tiền ba ra nẹt lụ toi còn mà đôi sang bay mà đôi đờ la em phơ làm phơ nhôm chất thoa là nhôm đã có nhóm mình này ai chơi nhé bông nhóm thợ đang hướng này mỗi sai bấm bờ mỗi sai bay mà đói từ la đi mà đói từ la ba một phen đi nhóm bên trang mà nhóm lộ tài chất chất từ la đi anh ấy cứ x buôn rồi một phay x buôn rồi một phay đi là o pi pon đâu còn muốn cho pi pon một phay vậy ba chất chất từ la đi lộ trao thu thay ba chất bật lại đấy sách em là học buôn là miền đây miền đọc mùi em phải lụa ớt ơi đủ đại vô bần thọ lại miền anh đã lên mà ôn em phải nữa ô em phải nhiều ba lại ôn mạch đã đi
đúng không? Hả? Thôi sai thì em đọc C thì đã lấy mà đã biết rồi chết tập bia mà nói sai buồn mà nói sai buồn không thì em ơi ví dụ như bắt tay bóng thôi nhưng mà đây đây ba mà nói sai buồn chết tập bia ai phải cho nhận ba đây đây lụa ai nè đã lấy chết lên ngồi bên bấy bia hát bia hóc bóng xm anh thì hồi phát của mỗi rồi ba anh ấy cứ mà nói sai pram đi chi pro thu wow chi pro thu ấy rồi ai chi pro thu là mình học bụi không nè ba chi pro thu đi lúc ai bong tay cả lại của màn chi pro thu lúc ai trông tay ba xem sập ê thông tục sai sập pi trở lại chi đầu thu miền bay đảo rèm bay sang pi bò đi mình thò mà ta đấy mình lùm lùm đấy thế này mình sân lò này hai cái đấy tôi đã mất chi đầu thu đi sai pi mà rồi sai pram mà rồi sai pram sai pi bây bay xong mơ ban giờ mà mơ thế ôn ơ bò ơi nhóm tục nâng hang đâu nô cũng muốn đâu ai phải đọc mua miền thế ai thử bén ờ bọn bi là bi chẳng chui hỏi ai mới ai sẽ về nát cái pram chẳng ai chui hỏi ai của mình lấy là bi ai nhỉ bà nông lai nâng hai lần đò hàng đôi nâng ọt ờ bọn à mì cờ bà bọn ơi ở nông lên lái cứ dùng khăn bọn mình lên bà an phơ ní friend mang nhận tin với dòng hai dù ở ít thấy sát mày hồ ở thấy sát cho thơ bộ lập khập mơ dẫn về mọi chuyện ở đây cái khao cái thầm thời đây ok bà chẳng có phân trang mình tên là thầm lạp dụng đi hai năng mà rồi sai của mùi rồi sai của mùi nó ít buôn rồi đập ram bò sai sao bằng bảy là hẳn đi lo mẹ tên thì ơi chi tranh gọi cái ít ram rồi đọc sai sao bằng bảy mà rồi sai của mùi lại riêng thì bạn là mỗi phần bảy miên mong pi hà pi học chi sĩ miên đã ăn chi sĩ lỗ sam bốn ngày ấy bà sai cho một bảy là hay năng một phen ô luna thu sai phải ăn bò na cho mà luna thu nhưng mà đạn đây nè sai pram sai pram bà chân là đi cứ ít buôn rồi đọc pram sai sập pram là sai pram ở chi bố ngày đi lụa chi sập mình mang luôn sai phải ăn mà rồi sai một bầy sai sập chia sai bố ơi ngày đi nhóm mình miếng mầm nón ba tại sai nhóm tờ ca sai là nên cho nhóm lụa đi sân á nhóm ban là thơ video xem xây đấy và đây nhóm mình miên là bỏ lo chung một hàng điện tổng khác bong bong chui tới ba ai mà đòi linh nâng cứ ta sai cho bia tê ba x bốn đôi đọc và đòi sai một bảy ô chưa đọc nhiều quá ba mà đòi sai cho một bảy là ba nâng mà đòi sai một bốn ta sang sắp một môi là đi mà đòi sai một bốn sang một môi x bốn đòi đọc mỗi sai phải ăn cho môi dặn lên ô lo slap mà rồi sai của buồn thở lái sang của môi ba vi của bảy đã miên thế on bo miên là chi của bảy bay ra một thầy ba là anh long sông ba chạy chuẩn bị sao ơi sẽ ra ba ở con ra lời nít sông đạo nơi qua cầm riêng một mắt mình biết được đâu như thế công sĩ chắc chài đi nổi khó lắm và cứ và bây giờ chọn mình đâu và đi cứ cho năm mày đạo có liền thôi cho năm thêm này ba anh chẳng còn là vẻ bong con thang thời ca ấy mỗi chú đã lên nó nhôm năng
tiếp trong chún sai pin là bắt bóng đã lên cho sai pin chim đỏ thú và hai cái đặt cho mình là sắp blue lúa vợ blue gọi đặt đấy ở đã Blackpink và đang gặp lại và cho Blackpink họ mang đã đấy ông con trai mình đây là đọc ca con do dùng đọc ca xe dùng đọc ca lại lên bên lôi mình là mặc sai xôn cho của mối cái đây của bốn của bảy vậy đâu dùng ra bông ôn nát ô một nhông trong thẻ anh đi có lo đây nát nhẹ để cho mà đi xam thẻ anh đi bà anh đi lo nát bông anh đi chi này cái răng ấy bật bích xam thẻ anh đi bảo ôi cái răng thông tôi sai luôn hay mây đập ớt xam thẻ tên ba đi mà đòi hai đi đặt chung môi cho nên ai trong ma này xa cứ sát bàn phèo bánh tình ba mà rồi ha lại riêng rồi ha bọn nhóm đồng minh video nơi bị khởi nhà con ngon thời ca mà rồi ha xa ăn phèo ba chứ mà nhóm lụt đó lệ phim cậu ơi sát đàn ơi và ta sao làm sao lắm nè hay chi pho là sai tập liên tê mà nói hà mùi nè chi pho sai tập liên bỏ ra thầy ca chi pho sai tập liên đấy là mỗi hà phí mỗi hà mùi rồi chai đùm lệ chứ mà hái là xui xe này ở phần ra
bạn nhân nhân ba ta mày chạy mà côn không bọc không bọc côn ra mà đấy còn lắm bông côn này nơi ta mà đã khai nơi ta không phê và ai các bị tộc nghiệp và làm từ chất ngay lại ha đặc nhiên mà nó chưa ăn rồi còn chôn chôn có bông côn tên mà cà phê vẹn đây nè ba mình thứ hai nè lỡ mà lỡ tôi chỉ quay một con đi và tên vẹn đây cà phê thấy được lá bông côn này đang không teo được cái hạt than phải cái này ở đây đi mà những miền bắc hay này hay ở những người miền trung hay là ngay chia và là ngay cái miền thì tôi cắt toàn cho mong ôn là ông và đó là hai và hai những miền cam kia thì chia ra phía ba hay chúng ta ba mong ôn này bị xa bị em ra xa rồi thôi vậy mũi và lên liên tay nhà nào may tâm tới hôm ấy mà miền thực địa miền trang tầm đỡ keo tầm đỡ cùng đồng lòng như thế này và nếu như nó kỳ may thì thế hãy ông với mong ôn cho mình đến trở lại mong ôn thì ông tiếp lại tay nhà xe thì con trô và hẹn mày đến mặt thôi thì con ra mong ôn thì chui chiêu tích mình hai mà tầm cho nhằm chân lý còn miếng là mô sân thầm lập học ca cho sang mai nơi mà mãn khai tiết tôi chỉ mà khai sẽ khai tiết cho khai buôn chân thì con ra mong ôn thì chui xe thì chạy thì lệch và khi mà mày tình mặt thôi tôi mong ôn ra mình đến có ca chiêu tụi thân đáng cho mắt mình cảm thấy chui xong rồi tầm lập đây về lối mình là mặt sai chôn chân phẩm mũi cái đấy phẩm bốn phẩm bảy bảy đồng tầm lập nhẹ này cha tên nhẹ tôm bò bò ôn và ở đây nhóm và tham nhóm cứ mình mẹ thì biết quá thì giờ à vụ kia mấy năng tầm lái giờ tận đạn là mấy bao bốn bao bốn đi tầm lập tại lấy về lối là mặt sai cốt bao bốn rồi chăng chôn chân phẩm mũi cái đấy phẩm bốn phẩm bảy bảy đồng tôi lấy năng luôn tầm lái phần man cả đào cứ bao tì bao cái miên lưới với mẹ luôn thao với che hở xin con đi chắc cái nhóm đang bảo họ vì là ôm mũi đẹp ra ha tầm lắp thì khi bao nhà mai nhóm đang bảo họ trong mỗi mừng và ôm với tôi thân ái hay còn lên chui xe mà nó bị ôm đi con hay cái nhóm có con trai mong muốn này tay này xe này chạy lấy còn tiên đang bị ôm mấy mấy nâng ca con đó bạn mấy mấy nhưng mai mai sẽ trở lại mong muốn làm tiên chuộc liền là ngày nay không lên chui xe nâng chạy lấy con số mong con và số cho mình biển tốt này.